Hvernig fyrsti viðbröð eftir þennan? Það var alltaf sömu viðbröðin eftir tapið, bara grundu settur að tapa. Gerið ykkur erfitt fyrir á, í byrjun, 6-1, eftir það eru alltaf elta? Já, ég myndi segja byrjunin á bæði fyrirhálleik og seinnihálleik er að gera ykkur erfitt fyrir. Við svona vinnum okkur, kröfla okkur, vinna okkur inn í leikinn í fyrirhálleik, eitt mark undir og hérna gerum okkur svo aftur erfitt á fyrstu fimm í seinnihálleik og kostum boltana frá okkur og við konum aftur 3 mark undir, 4 mark. En, það er erfitt bara á móti. Er þetta kannski það sem er búið að vera ykkur að falla í seinustu leikjum að vera alltaf að byrja illa og þurfa að elta svo? Já, okkur hefur verið refsað fyrir þessi tæknamistum sem við erum að gera undanfarið og það er bara eitthvað sem við erum að vinna með og þurfum að vinna í áfram. Og hérna, þetta er svona keimlíkt sko, við erum að berjast, við erum að komast inn í þetta og við erum með vinnu framlega til að taka eitthvað út úr þessu en það bara fellur ekki vel með okkur. Við höfum verið að sjá það svolítið í leikinn fram upp á síkastið og gerðist aftur í kvöld að þegar þið virðist svona að vera að ná ykkur inn í leikinn eins og í kvöld 19-17 þá virðist eitthvað að fara, er þetta eitthvað í haustum eða? Já, það er okkar að finna út í hvað er nákvæmlega. Ef ég vissi að það var eitthvað ákveð í haustum, þá var ég eventuallega búin að laga og annað. En hérna, þetta er bara þannig, þetta er svona þetta er staðan á okkur núna. Þetta er, við erum að tapa þessu leikjum keimlíkt. En hérna, en afturlega spilaði vel í dag, þeir voru massífir. Þeir eru bara massífur og sterkir. Þrír tapleikir eru, menn eru eventuallega ekki það að fara á taugum svona snemma á mótinu? Nei, við þurfum ekki á taugum, við bara höldum áfram okkar vinnu og hérna, tökum bara næsta sigurleik. Næsta leikur, ég er ekki alveg með það í haustum nákvæmlega núna hvaða leikur það er, en hvernig rekst á leikur í? Það er hérna, allins bara viljum við, það er hákvæða mánudaginn og hérna, við þurfum bara að mæti það leik og halda áfram að koma okkur að skila framistuðu og treysta á það hérna að skila sér í.